Jotono lamsoko nai tongnai khajani takhute buhuk songno haike phaidi जों tini kaisa sikonsa video ni bisingtwi khlaiui जों nailaiano जों bukur motokmani bahaike hamnai tamo bithi swnambui जों phulkani hingkhai hamnai abono twiwi haike जों kwbangma problem ongo जों kwbangma chini takhute buhuk songrok baksa yaphak rogo motokjago yaphak somjao baksaba phikungo totrao motokjago yago motokjago chini bwsago kwbangma jagao bothrai chikon chikon rok thaiui motogo motokkhani hingkhai जों belaikhai kosto ulokhai sal bangrwrwk abo motogwi mani bangrwrwk tai podre podkhai obo hai bothrai rok bariui phaio haike जों jekunu jagao जों lasima singsakhai puknani nango aboni bagwi जों aboni yakni bahaikhai जों bithi swnambui chini yago bithi swnambui जों aboni yakni hambui man abono twi no o video haike phari जों nailainai puilano yaphak motokmani yaphak motokhati hingkhai जों tamo ma khlainai puila norok je जों colgate brush khlaimani je toothpaste bai khlaiui जों tukufru o kaham khe yaphago je bono abo colgate bai khlaiui जों abono ma hunai hukar hingkhai chini yaphak poriskar bo ongo kwchwng bo ongo tai je chini moila yaphago je moila tongmani abo saaf wngwi thango aboni ulo wngkha khai जों bono tamo ma khlainai je ing blai norok jotono sini o ing blai no kwbangma khlaigui nawi abono tokdi togwi aboni bwtwi sebui ing blai ni bwtwi ni logi o जों tai mungsa marinai je swtui जों mui chamani swtui swtui kwthangni bwtwi abono togwi bwtwi sebui abo bai khlaiui swtui bwtwi bai ing blai ni bwtwi no sapului जों sarik sarik o thunani puro o tula bai khlaiui aste aste khlai jekhani chini yaphak motogo o yaphago phulkati hingkhai जों salbrum brum obo hai waini waitam khlaikheno hambui thangnai haike abono kwrwi yaphak simiya chini jekunu jagao totra rogo motogo yaktwi rogo motogo yakongo motogo phikung rogo motogo jekunu jagao motogwi bukurni somoisa bukur hamya wngkhani khai bukur problem wngkhani khai bwsago thitik khatak bothrai rok wngkhani hingkha khai ang je tabuk je sai thangmani ing blai bai swtui bwtwi ni je kos kariui aboni bwtwi kariui o mungni no sapului जों sarik sarik o thunani swkang chini jekhani motogo ar jagao tula bai khlai aste aste khai phul phului जों thukani hingkha khai chini je bukur motokmani hambui thangnai tai ulo rogo sal kolokma hambui tongnai wngphi hingkhai जों haino hai obo hai khlaikha hingkhai जों ekdom hamsugui thangnai obono ang norokni thani kok kwcharmung haike tahukte bukuksong norok obo hai kebo motokjagui tongkha yaphak motokkha hingkhai bukur rok motokha hingkhai norok obo hai khlaidi obo hai khlaikha hingkhai nwng motokmani yakni nwngbo yogwi mannai haike tini ni bagui aswkno wngnai norok o video no bahai wngjakha norok comment khlaiui sadi tai paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai haino hai malai phinai norok bai tai kaisa bwskang ni video.